bakuqhubeka ntoni because nguJuni ngoku emveni koJuni uphelile unyaka ayikho enye into ngoku ndayibulela kakhulu loo nto leyo because benexhala nyhani uthi bangamfowunela umane ndixele ndiyamfowunela utata akayibambi ifowuni ndiyamwhatsappela akandiphenduli kuWhatsApp ngoba uyabona nam ndiphelelwe ngamagama andiyazi uba ndizomthini ndixakiwe uthi yabamba hayi ke bekuyiloo nto lokumandi ndabawo uthi washiya ke wabesithi hayi ndandishiya washiya 200 and then ke ngoku uthi wafuna unyana nalo umntana wala mama ke ungangusiyabo umbali uthi umbali yakhe 100 uthi ndiqoma ndiyambona uba heyi lo mntu lo usiqulathile isigebe into nayo ndizawukwehla ndithi awunjeya umthetho wakhe qha ufuna umlinganisele unganyanisiki uthi because ndiyambona ingathi ufuna nonyuka bawusewangabalele bona utheni ezohlala uthi ndamxelela uba hayi kaloku nathi singabazali sineendlela zethu zokwenza abayezi ingafiki kamandi ebantwaneni so xa eyekhetha indawo nawe oyibonayo uba ingathi indawo erayithi ngcono umyeke bhete ungakumthethisa asinobe sithetha ngoku because yambona ngosusendaweni enjani akakho sesitratweni so endaweni yoba sibe simshawuta ngoncoko sesimsapote qha uthi hayi wangathi uyathoba ke ngoku naye ngombona uyehla ndithi awumnyamezele ndanditshilo nakwelihlaba ngandathi hayi azamnyamezele uyamazi unjeya ndathi hayi uzumnyamezele nje lo nyaka wodwa sasibe sibone imbo zayo unyaka usuthule kungaphinde ufune into because xa ifuna into uvele athi andikho kwalapha eKapa athi andikho kwalapha eKapa yeyona nto bendiqonda hayi ke ngoku le isithemba kum eleke emwhatsappela athi andikho kwalapha eKapa ngoba yo sizamthatha phi ngoDisemba ke ngoku kafuneka umntana ofikile sizamcola so ingcono yoxa esithi uzamsa kulaa ndawo because at least naye uzawuzazi uba makabeke kangakanani because ayayazi